Wadidaw, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna-warni. Widih, kita lihat dulu ya. Wah, berwarna biru. Wah, berwarna pink. Widih, berwarna kuning. Wah, wadidaw, ada berwarna hijau juga teman-teman. Dan ada berwarna merah. Nah, ini sudah ada keranjang teman-teman. Langsung kita kumpulkan ya. Wah, mobil apa ini? Widih, seperti ini mobil balap teman-teman. Wah, mobil beko eskavator. Wadidaw, ada truk tangki. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Wah, mobil balap sepertinya. Widih, ada mainan karakter juga ya. Wah, ada mainan. Wah, kereta api sepertinya. Wadidaw, tembak-tembakan. Wah, truk molen. Wah, mainan apa ini? Widih, ada mainan hewan juga ya. Wah, ada kereta api. Wadidaw, panjang sekali ya. Wah, sepertinya ini tungtung sahur. Wadidaw. Nah, ini satu lagi ya. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, langsung kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wehehe, lihat teman-teman, yang ini truk tangki. Wah, mobil membawa minyak ya. Mantap, kita taruh sini. Langsung kita bersihkan lagi. Wah. Wih, bus telolet. Wah, mantap sih. Wah, panjang sekali teman-teman. Wah, kendaraan apa lagi nih? Wih, ternyata kereta api cepat. Wih, gokil. Wah, berwarna kuning ini teman-teman. Wah, lihat teman-teman, yang ini truk molen. Wah, mobil pengaduk semen teman-teman. Mantap. Wah, berwarna hijau ini teman-teman. Wah, lumpurnya sangat kotor dan berlumpur. Wih, truk sampah. Wah, mobil kebersihan. Mantap. Wih, lihat teman-teman, beko. Wah, mantap. Wah, mobil apa lagi nih? Wih, mobil pemadam kebakaran. Wah, mantap. Wah, ada maling-malingnya teman-teman. Berwarna biru. Wah, ternyata helikopter. Wah, mantap sih. Wah, kendaraan apa ini? Wah, tebal sekali lumpurnya. Wih, mobil balap gokar. Wih, mantap. Wah, berwarna ungu. Wih, mobil truk. Wow.
Wah, ada mainan berwarna biru. Wah, palunya si Thor. Wah, mantap. Wah, berwarna merah teman-teman. Wih, kereta api lokomotif. Mantul. Wah, kendaraan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Wih, mobil balap teman-teman. Wih, keren sekali. Wah, ada mainan karakter juga teman-teman. Wah, Superman. Here we go! Bam! Comes a great... As long as... Wih. Nah, ada medan tembak-tembakan juga teman-teman. Wah, empor. Widih. Wah, mainan apa ini? Wah, berwarna kuning. Wah, tung-tung sahur. Mantap. Wah, berwarna kuning lagi teman-teman. Hehehe, beko eskavator. Mantap. Wah, berwarna merah ini teman-teman. Wadidaw, forklift. Wah, pengangkutan barang ya. Wah, kecil sekali teman-teman, berwarna pink. Wah, ternyata mobil Tayo. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Huhu. Nah, tinggal satu lagi ya. Wow, seekor gajah. Oke teman-teman, mainannya sudah semua ya. Hari ini cukup di sini dulu teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.